Báiyain, ze sólar mazé Kataror uore Israile sarpráis eték goijjé, yár eddin fore kintu Yunaithed Necenor mazé uggúa bodda miting óiye. É sólar mazé kintu Israilor ze uggúa embasitar asé, Deni Denon, ibáye bodda ekkán corom faiyé. Tóile azi añára sai, kiyólla Israil fura duniyair mazé eén salak kualar, eén salak boner. É Israil Yunaithed Necenor muúntu zaiyóre kintu dóra hádde yá. Misá hotá hoité hoité ére foijjonto hoódde yá. Zeén niki Yunaithed Necenor miting íbar mazé, ze sólar mazé Israilor ze uggúa embasitar asé, íbaré hoibálla bóliyoré mouka diyé, íbaye ekkán fotú neelaiyé. Fotú yían daháiyoré Yunaithed Necenor mazé zedúkkun murubbi ókkol giyé beggúnoré daháiyoré hoódde, añára Kataror uore yiánolla hámela goijjí dé, Katare Hámasore bol de, Hámasore sáhara de, hóraf maincóre promot goré. Mogor eré bútore zekkán Deni Denone fotú dahár, fotú yían kintu Kataror noó, fotú yían Tarkir. Israilor embasitare hoitó saádde ki, Katare Hámasore bol de de, sáhara de de yíanor yían furuf. É sólar mazé oinno decór ze hodún embasitar giyé, raza giyé, ítarar muúntu keliyarli Israil dóra hái gilgói. Israilore ze sólar mazé eilla hoiló, tuñí zekkán fotú dahór, fotú yían kintu Kataror noó, yían óilde Tarkir. Tóile é sólar mazé Deni Denon ze uggúa Israilor torfóttu embasitar giyé bodda ekkán corom faiyé. Yíanor fisé honó eilla rizenó táit fare né? Israile honó fura duniyairé bekuf bóliyoré buzé né? Misá hotá hoité hoité, ári nofaitte nofaitte, Yunaithed Necon Sikiuriti Kaunsil itarár muúntu foijjonto dóra hái zargói né? Étolla báiyain ókkol, maincé uggúa bosón hoó de, nizoré nize zodi bicí salak kuala dóile, salak buzé dóile manúic íba akser dóra há. Cíyal zeto salak óibou goi, cíyalore kintu bicí asanor sáñte dóribar kintu ducmonottú felain no táke, yá yó éilla óiye yá. Tóile yár fore ze sólar mazé Kataror ze uggúa raza asé, ibáye hoitó saádde ki, Israile ze hodún cántir hotá hoó, íin hoó de honó cántir hotá noó, Israile bólke larái ibáre lamba foijjonto rakíbolla saádde. Étolla bóliyoré Israile kanun namaniyoré añár uore eték goijjé dé. Noóile 2012 zobanar mazé Israil adde Amerikaye nize baze hoiyé dé añáre Hámasor ze hodún lidar asé, riprezentethif, iínoré Kataror mazé zaga diyó. É cúaric yían loi rakónor fore aññí yíanor larái bondó goríbar ze ekkán torika asé, yíanor uore ze sólar mazé mocuwara gorír, é sólar mazé zaiyóre eték goijjé dé yá. Tóile yían loiyóre buzá zadde tóile Israil bodda ekkán dóra no háiya. Tóile Katare ki hoiló? Israile ze uggúa añárar uore eték goijjé, íba óilde terorist eték. Ítarar mocuwara motafek aññí miting gorír, ítarar mocuwara motafek Hámasore zaga diyí. Ítara zodi añára ammáttu fisóttu eték gorédde óile tóile miting íbar nam aññí ki diyum? Itará misá hotá hoité hoité Yunaithed Necon Sikiuriti Kaunsilor bútore foijjonto misá hotá hoódde yá. Ar Kataror ze uggúa baccá asé, ibá kintu uggúa ordinari femilir hándanor manúic noó. Ibá bicí esthrong hándanor baccá. Ibár guccír cómmonde kintu tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame foijjonto aguri hotá hoilá. Zeén niki Sóhi Buhárir mazé uggúa hádis asé, ze hádisor nombor óilde 2043. Ibár mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyó de, é hádis ibáre kintu Abu Hurairaye daháiye dé. Abu Hurairaye hoitó saádde ki, aññí Bonu Tamimor hándanore walótiyóre mahábbot gorí, ze sólar mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ítarar cómmonde tinnán hotá hoiyé. Ek lombóror mazé, añár ummotor bútore beggúnottuáre sókt, beggúnottuáre doró goríyoré Dojjalor kílaf tíaibó dé guccí íba óilde ki, Bonu Tamimor guccí. É hándan íbar torfóttu kintu eddin Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré zokát accíl. É sólar mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki hoilá? Iín añárár maincór zokát. Tin lombór, é Bonu Tamimor hándanottu uggúa kintu tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor átor mazé gulam maiyafua uggúa accíl. É sular mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Aicáre ki hoilá? Aicá, yaggúare edi félo. Kiyólla bóli hoilé, yaggúa óilde Ismailor fuzzíaindor bútottu. Tóile Kataror zeggúa baccá femili asé, íbar hándan óilde Bonu Tamimor hándan. Ze hándanor sombonde kintu tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame foijjonto age hoói diláiya. Tóile éilla hímmotdar óla hándan iín. Tóile é hándanor manúic ammottá United Nationor mazé zaiyóre nizam mari táibo né, hátiyar loiyóre konzur óiye dé eri. Mogor hímmot loiyóre konzur noó. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibá bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.